Imithetho yokhuseleko lwezeMpilo lwesifo i-COVID-19. Isifo i-COVID-19 sisifo esitsha. Senziwa yintsholongwane ye-COVID-19 eyingozi. Senza isigulo esinengozi kwaye esinokubulala. Ezona mpawu ziqhelekileyo ngumkhuhlane, ukukhohlela, umqala obuhlungu, ukuziva udiniwe, umphefumlo, nenqaqambo nentlungu. Tsalela umnxeba uncedo ukuba ngaba ukhathazekile malunga nesifo i-COVID-19. Intsholongwane isasazwa ngabantu abangazaziyo ukuba bosulelekile. Le yindlela esasazeka ngayo. Umntu omnye angosulela abantu abangama-460 kwiintsuku ezingama-30. Inye indlela yokunqanda intsholongwane kukuba sonke sidlale indima zethu. Sonke kufuneke silandele imithetho yokhuseleko lwezempilo yoluntu ye-COVID-19 ali-10. Gquma ukukhohlela kwakho nokuthimla. Hlamba izandla zakho. Gcina indawo ekhuselekileyo ekuqongileyo. Sukutshaya. Phepha amaqele amancinane nezihlweli ezinkulu. Nxiba igxolushi lobuso xa uphuma. Khusela abantu abanokwenzakala. Hlala ekhaya ukuba uyagula. Ziqhelise usulelo olungqongqo ekhaya. Khathalela ukuphila kwengqondo. Asinguye wonke umntu ogulayo. Asinguye wonke umntu oba neempawu. Kodwa wonke umntu angaba naso isifo i-COVID-19 kwaye ayisasazi. Dlala indima yakho. Landela imithetho yokhuseleko lwezempilo yoluntu ayi-10. Nqanda usulelo. Thintela isifo i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.